Gosemia abaibuli banyareko bagwesokia na kwenda kuyauya amarube yabanroki wa baba baguchiko bagwesonania ase chi university asate birenga abisiani chiko bigusira anene bali babwate amagane ilio banyareko bakwendeka banyareko bagwikirania chira chebo chechisemi nigabaga kugania bana bale bakorwa se chinga chitari kwenyara konyoro bubagio bonkebwe nibo ase serikali kubakonya kwegenderea na masomo abo asimonarure segeto chiase abasae gotaisonani no busaribwe chingenjo akorende kwerigeria emereme yera bakonya so kwegenderea ase amatukabusyo abayibuli bahangayikire sana sengenjo baetwe si fees babo chiwakana chinene onda ebu 600 onda ebu 250,000 lakini ntate ko batayibune committee education into ikaransa ande ntwe igwana tugateba amaruba ali mwatomeretwe abekire chibese package serikali igwakana batagete ko ba confuse kere mwakana bakatirie serikali ekorwa tugakana na maruba ali ira ni gossip abe withdrawn so that you get new letters from today lero nari 50 lero tari 30 kisano otakira lero abana ngutakonyara bali new letters chiko batebi chibesa ni renga abayibuli bakorwa bako umwana kera kwa ndi university naenda abana baito babekire chiband otakira band 1 baka band 6 abanafunzi bali barabataka p barase the last band goba basomigwa free akaro gocha gwandi miti omwana nyakare ntakana tabwati bayibuli enda alia ora bill so that you appeal erigererigwe omwana oli abekwa at the right place nayo bo mwegenwa nyabo kulyo moshara moka oli moshara abana bande balikire no bwate bintu get naya nchoko nya abana bali bataka banyore nali barasomi ku free naye tibwanjo nyako bukibeza nane ku bwate nali boy bakake debina bikuwa kwana nga oyo bwatere tigarusi yakane oli otabwate pi otandegete aegwe nalichibeza chirichira ababoronge chisane hiyo tutafuatilia sisi tumesema lazima this time round tutafuatilia tuone ni kwa